Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi, beungèh nyoe. Halo. Kata Rasul, "Assalam ismun min asma'illah." Salam adalah satu nama daripada nama-nama Allah. "Fafsyu bainakum," maka sebarluaskan olehmu di antara sesama. Jauh-jauh aku datang dari Bayu. Tepatnya malam nyoe berada di Gampông Ulèe. Hah? Ka keu gampông nyoe ju. Ketika kuberi salam, cuma sedikit yang menjawabnya. Apakah tidak berkenan dengan hadirnya saya ataupun merasa kecewa yang dipoto berbeda dengan yang asli? Leubeh gron bak foto ketimbang yang asli, ya. Kukirimkan sekali lagi salam. Mungkin ada sinyal di sana, bukan salam yang kedua, tapi salam persahabatan kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meugram-gram bulèe watèe meunan nah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah." Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mautul Islam." Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma. Ya Allah, neujadikan jamaah kamoe bak malam nyoe sebagai jamaah nyang Droeneuh rahmati. Amin. Sebagaimana kamoe meusapat bak teumpat nyoe nyang berbahagia nyang lagèe nyoe rupa, ya Allah, beuneupeusapat kheueh kamoe dalam syeuruga Droeneuh bersama junjungan baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun geutanyoe hana tangieng Nabi, dan Nabi hantom pernah geungieng geutanyoe, tapi dalam doa Nabi ada kita. Ketika Nabi geunak woe bak Allah geutanyong, kiban teuntang keuadaan umat lôn. Watèe Nabi dalam keuadaan lahir beuntuk sujud, nyang pertama sekali terucap, "Ainal ummah?" Bagaimana dan pat umat lôn? Besarnya cinta Nabi kepada kita, mari kita sama-sama membalas dengan memperbanyakkan selawat kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umi dan ayah sekalian, suasana geutanyoe malam nyoe lupi, ka lhèe malam, beuklam lôn ceuramah lam ujeuen, awak deungoe bulut, awak peugah bulut. Tapi iteumé dakwah 2 jeuem siteungoh, malam nyoe hana ramé, meusapat ngon aneuk dayah, tapiké awak gampông, padahai aneuk dayah. Tapi hana peue-peue nyoe ka hi awak gampông. Aneuk dayah ka jak woe lé, lhèe krèk deuk tinggai. Rab hana seumangat kupeugah bak droeneuh. Kami tidak butuh orang banyak, tapi yang kami butuh orang yang setia. Malam nyoe hana peureulèe le, adak lakèe le pih tan lé. Tapi nyang peureulèe taneuk peugah, ureueng nyang seutia beusama lôn malam nyoe. Rasulullah hana peureulèe le watèe nyan. Padum droe sagai sahabat nyang seutia, akhirnya Islam berkembang dalam kurun waktu 1447 Hijriah. Arti jih peue? Keucintaan nyang geutanyoe tanom keupada sesuatu, rasa cinta nyang geutanyoe tanom keupada Rasulullah menyemarakkan hari kelahiran Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Sama-sama mau. Hana pahala teuh. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله، حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. Bèk lé lagèe nyan tayue aneuk miet deungoe ni. Bèk lé aneuk miet muma, meuyah deungoe. Teungoh geudoe meugroe-groe, teungoh geuduek i luwa idéh kan. Ka kheun lom, ka kheun lom, ka geuteungoh keu lom. Geukheun lom. ارحمنا يا الله، ارحمنا يا رحمن، ارحمنا يا رحيم، يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا الله، ارحمنا يا رحمن، ارحمنا يا رحيم، يا أرحم الراحمين، ارحمنا يا الله، ارحمنا يا رحمن، ارحمنا يا رحيم، يا أرحم الراحمين. Na teupeue doa peungaséh. Ya, beutôi ya Allah. Nyan doa peungaséh. Miseue teungku lakoe lôn brôk akai. Su geuh teumbôh u langèt. Ureueng tari. Tapi kok krek ureueng. Nyan kan neucok aju ié saboh glah. Oka glah droe. Neucok ié saboh glah neurajah. Tantang pura-pura, tapi nyoe praktek aju. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Rahim. Nyan doa peungaséh. Biet-biet kamoe pura nyoe. Ya Rahman, ya, 10 goe, 63. Ya Rahman, Ya Rahim. Hai, neupruh, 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 neupruh. Ka. Alèh nyan neupeuduek ateueh meja, geuwoe lakoe. Hai. Hantom nyang kaka lagoe. Nyoe pih jeuet kana jieb. Geucok lakoe meusti geujieb, geujieb. Ha, geujieb, geujieb. Bismillahirrahmanirrahim. Ai pane u nyoe tamamé. Ka geujieb. Teungku, hana ubah. Alèh geujép atra ié teurajah hana ubah. Neurajah lom kulah. Tan keu pura-pura. Biet-biet nyang ubah. Ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim. Neupruh lam kulah. Geumanoe hana siubah. Insya Allah ubah. Pajan? Até ka maté. Até ka maté ubah keudroe. Hana lé ureueng ka maté. Hanya saboh teuk doa peungaséh. Ilôn lôn mamai sabe nyang sampai nohak mantong mamai. Nyoe beutôi lôn peugah. Kana Yasin Fadilah. Na Yasin Fadilah na? Ah, ya that ureueng droeneuh. Nyan amalan para wali dan amalan ulama-ulama sufi. Lôn beramal dengan doa Yasin, dengan Yasin Fadilah, nyang hinan ka geuikat dengan seulaweuet mi. Tapi kan, bak teumpat gampông-gampông ureueng na sihé, insya Allah alih. Ngon seulaweuet Abon Buni, peue seulaweuet nyan raja seulaweuet, lôn mamai nyan. Dua boh amalan nyang lôn amai, insya Allah gampông nyan beurokon hana beuet, soe nyang seumeubeuet inan Al-Mukarram beubinoe raya Teungku. Al-Mukarram. Kon Al-Mukarramah, Al-Mukarram. Watèe geujak meunoe, hai, meunoe pih geujak. Nyoe kon pura-pura lôn peugah. Tapi insya Allah, lôn peugah bak droeneuh mi dan ayah sekalian, lôn uroe nyoe bak gampông nyan lôn seumeubeuet ka 8 thon. Hana sapeue. Ha, nangis. Peue doa engko? Ilôn Yasin Fadilah na. Karena Yasin Fadilah saboh doa. Nyan doa peungaséh. Ya man yuhyil 'idhama wa hiya ramim. Ahyi ruhana wa mahabbatana fi qulubi khalqika ajma'in. Innaka ala kulli syai'in qadir. Wahai yang menghidupkan tulang belulang, ahyi ruhana, neupeuudép roh dan jiwa lôn, fi qulubi khalqika ajma'in, dalam hati bandum-bandum ureueng meuiman. Innaka ala kulli syai'in qadir. Soe nyang ngieng keu geutanyoe galak. Makna galak hana benci ruman lôn peugah bak droeneuh. Ilôn nyan lôn mamai lôn peugah bak droeneuh. Bukti jih malam nyoe troh ku gampông nyoe. Itong ku. Abi Mum geutelepon lôn sang, watèe lheueh geujok jadwal, 6.50 goe geutelepon ka. Abi Mum, Mum Syik. Na 50 goe geutelepon, tingak kupeue galak keudroe, peue rindu keudroe ku Abi Mum, ataupun peue yo teuk han kujak. Lôn tanyong meunoe bak Abi Mum, peue tan telepon lôn ka 50 goe seulama nyoe. Rindu keudroe Teungku. Rupanya ban meurumpok i kamoe kan, hanjeuet meutapeugah. Tantang ka meuthon ka meuturi. Nyoe, kira-kira malam nyoe neungieng kan? Lôn ngon poto soe kron. Bèk sulet hana buku lagak poto ka nyoe. Nyoe, hana lagak ureueng Teungku. Memang hana. Tapi lôn tanyong bak Umi, tapi ingat ya, tapi walaupun hana meuhati dengan lôn, tapi bidadari saya selalu menunggu di rumah loh. Ipreh sabe rumoh lôn tanyong, "Umi, droeneuh pat galak na keu lôn?" "Hana galak lôn that-that, beurokon di lôn keupeue neutem kawén ngon lôn?" "Kungieng droeneuh ureueng seumeubeuet, peunceuramah, dan ureueng na ibadah, maka lôn galak lôn keu droeneuh." Jibeudôh bulèe kok droe ku. Ngon bulèe kok kuda takengon cot bulèe kok droe ku. Ya, maka bukan tampan yang diharapkan, tetapi budi pekerti akhlak. Neungieng ni. Maka malam nyoe, lôn tuan troh keunoe berjanji ya, Umi, dan droeneuh bandum jangan beranjak sebelum acara selesai. Neutem? Gèt dakwah awai ureueng dakwah kheun ketimbang ureueng deungoe dakwah. Meunyoe hana gèt dakwah, awai ureueng deungoe jak woe. Maka malam nyoe lôn usahakan beugèt dakwah lôn. Beugèt. Meunyoe biet droeneuh awai woe, ikèe ku grup. Ratna keu brok. Pudek moto awak woe ju. Mah na seudeukah nunggu geukirém lé imum syik di likot. Na deungoe imum. Halo. Meunyoe lôn panggil halo, ibu jawab apa? Hai. Ka. Nyoe ka siap nih. Yang terhormat Abi Imam Besar Masjid, kepada Teungku Imum Gampông, Bapak Geuchik, Muspika, dan gurée-gurée bandum, dan seluruh para tamu undangan, wabil khusus kepada para pemuda dan para pemudi sekalian. Halo, neungieng mi? Hai. Neungieng malam nyoe bungong ikeue lôn luar biasa. Bunga ini bunga palsu ataupun bunga asli? Bunga palsu. Tapi cintaku bukan palsu, tapi asli. Begitupun cinta Nabi kepada kita. Aneuk muda, lôn dapat memberikan apresiasi kepada kalian. Itu yang sangat luar biasa. Malam nyoe aneuk muda jipat ka geumat céléng. Ka geumat céléng, siat teuk geubeurangkat geujak mita sumbangan. Peue nyang na neutiek laju. Neuseubiet hana sapeue na bak takue meugantung, neutiek laju hana masalah. Meutueng lé kamoe. Ya. Neujak laju aneuk muda, meunyoe gohlom geubi, bèk neugeusé. Beuh? Bèk neugeusé, neuduek inan. Ha, miseue hana neupujoe, ha. Neuniet keu ureueng syiek nyang ka woe bak Allah. Geupreh lé ureueng syiek, peue na ikirém lé aneuk lôn malam nyoe. Bunoe jimeukhanduri maulid ipajoh sama-sama. Ilôn malam nyoe peue na. Ha, ka. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pemuda-pemuda yang tampil di garda terdepan adalah pemuda yang peduli dengan persatuan dan kesatuan. Halo mi. Lôn kon lôn peugah bak droeneuh. Pidie nyan dakwah rata gampông na. Pidie. Aceh Utara, Aceh Jeumpa, dakwah le hana. Na makna dakwah Teungku seb raya makna terciptanya persatuan dan kesatuan anak muda. Maka aneuk muda meusapat keunoe eunteuk, peumain klik mik, bereh adat, lagèe bunoe jih mantong, eunteuk rayeuk keudroe. Storing nyang hana peue, lagèe bunoe ka jeuet. Bèk neubarek lé. Maka anak muda akan bersatu dan kompak ketika na acara nyang lagèe nyoe. Syubbanul yaum rijalul ghad. Pemuda hari ini pemimpin di masa akan datang. Neungieng aneuk muda Sigli leubeh kompak daripada aneuk muda dan teumpat laén. Pakon? Awak nyoe na acara nyang lagèe nyoe tiep thon. Lah tiep thon lagèe nyoe acara na dakwah, hinan jipeusapat aneuk muda dan jipajoh makanan nyang peue nyang mungken, isie kaméng ataupun isie leumo, jimeusapat teungku-teungku sekalian. Maka saboh teuk kita patut memberikan apresiasi kepada para pemuda yang sangat luar biasa. Lôn tanyong sikrek teuk, panggong nyoe keu soe malam nyoe? Halo mi. Lagèe uroe roh kok. Panggong nyoe keu soe malam nyoe? Keu lôn. Seandai jih hana hadir lôn, na keucewa malam nyoe? Keucewa. Pakon hana troh linto? Neungieng malam nyoe, oma hana meucue kuingat. Lagèe peulamin janda. Kôb lagak laju peugah bak droeneuh. Maka lôn dong ka bunoe ka sang sidroe kuh sang tingak keuneuk ék linto barô lom. Walaupun malam nyoe hana dara barô di sampéng, tapi lôn ka jeuet keu linto barô. Dara barô pat di luar dan diyueb menunggu saya selesainya dakwah nanti. Neupatéh mi dan ayah sekalian, walaupun lôn ngon droeneuh hantom pernah meurumpok, neupreh neusaba siat meusijeuem di teungoh, sang-sang ka that treb tameuturi. Pakon hatimu dan hatiku tidak ada jurang pemisah. Ha, neungieng siat teuk. Nyang pokoknya lôn ngieng droeneuh hana benci, droeneuh ureueng agam neungieng lôn hana benci, insya Allah neupatéh, neupatéh, Sijeuem siteungoh lôn peugah haba, 15 minét siat teuk lôn peugah haba, lôn ngon droeneuh sang-sang kot treb ka meuturi. Neungieng, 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 neungieng siat teuk. Hana lôn hana beungéh keudroe. Teungoh peudato nyan, oh, droe hana gak kai cit. Beuneupatéh dakwah malam nyoe lagak. Lagèe jampok droe nunggu ka. Memang lagak dakwah malam nyoe nyang lôn peugah masalah agama, masalah kelahiran Nabi Muhammad. Kira-kira na gèt dakwah? Gèt, peue hana gèt? Man nyang jak woe laju hana gèt peudato Teungku Mus Mulyadi. Kon peudato hana gèt, ulèe ka rusak. Teungoh gob peugah haba, teungoh woe, ulèe ka rusak. Maka malam nyoe soe nyang awai-awai woe kalau Allah habéh peudato nyan ulèe ka, beutôi, hana dakwah. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Ka. Hadir geutanyoe malam nyoe bandum ngon kasih sayang Allah. Allah hana geubeda-beda hamba dari segi rupa, pangkat dan jabatan. Yang termulia di hadapan Allah hanyalah mereka-mereka yang beriman dan bertakwa. Hana geungieng lagak lé Allah, hana geungieng kaya lé Allah, hana geungieng lé Allah cantik dan tampan. Tapi fi qulubikum wa a'malikum. Até nyang jroh, amai nyang gèt. Nyang ka troh keunoe bandum nyoe raga ék. Nyoe raga ék. Raga ék. Nyang ubit badan ubit ék. Nyang raya badan raya. Ha, nyoe keu. Tiga tu. Nyang ubit badan ubit. Nyang raya badan raya. Na nyang ubit badan raya ék. Na, awak duek bak warong péh batèe, ék 3, ék 4, ék 6, ék 3. Beu raya tu ék nyoe. Maka neupatéh, hana neupatéh neubuktikan malam nyoe hanjeuet sombong, bandum-bandum raga ék. Taék u glé, takoh kayèe ék. Na kayèe ék. Ukeue keu ciprèk, cabeueng keu barang. Meurunoe pih han, seumbahyang pih bèk, peulikak raga ék sampoe án tuha. Deungon keunoe, lôn tanyong droe seuôt beuh. Nyan raga ék bukon? Keunoe ngieng. Nyoe peue ék? Ék ulèe. Kalau bahasa keren, keutombe ka. Nyoe peupah kupiah lé bèk tingét. Ka. Tatreun keunoe bak mata, peue ék? Ék mata. Nyoe ék bukon? Taculok lam idong, peue ék? Ék idong, ya. Tawét keunoe bak punyueng, peue ék? Ék punyueng. Kutanyong bak ureueng droeneuh. Tanyong bak ureueng droeneuh. Pakon ék punyueng, rasa ék punyueng phét? Bèk lé, ék punyueng peue phét bukon? Pohom cit phét. Pakon ék punyueng phét? Nan tukon. Allah sayang keu geutanyoe ék punyueng geupeugah phét. Seandai jih ék punyueng maméh, singoh beungoh tabeudôh meukeureumeue sidong. Ya seutôt nyang maméh, ya. Nyan bukti Allah cinta geutanyoe. Pakon ie mata masen? Pakon? Ie mata masen ubena makhluk nyang jitamong lam mata geutanyoe, igeusé u sampéng, han jiteurimong binatang-binatang nyang jitamong broh-broh lam mata geutanyoe. Ka. Nyoe peue ék? Ngieng keunoe lé, nyoe peue ék? Ék igoe. Nyoe lhèe uroe hana tasikat igoe, teupeuleueh ateueh gob, meurubah gob, pantang gob-gob. Nyoe, ahli nyan tatreun keunoe bak takue peue ék? Ék takue. Taculok lam geutiek peue ék? Taculok bak ujong ukèe peue ék? Tatreun, keunan ngieng, keunan ngieng. Tatreun lom keunoe bak pusat. Nyoe treun laju peue ék? Ék pusat. Tatreun. Pakon lewat droe? Malèe di siah hana peugah hai. Tatreun keunoe bak ujong aki peue ék? Ék ceumeu. Ka, kaedah ék jimeukam aleueh cungke wajéb ciom. Nya, tanyoe ureueng agam keunan meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Kieng maté. Nyang keujeuet hana pumbo, bandum ragaék. Adak lôn beuragaék. Soe khieng bangke manusia ngon bangke ureueng. Hana meunan simak dan. Tiga teuk udah ya. Soe khieng bangke manusia ngon bangke ureueng. Ha. Na simak, dah toke keunoe, ka keunoe peugah apa? Bukan. Soe khieng bangke manusia ngon bangke binatang. Khieng bangke manusia. Soe yo teuh bangke binatang ngon bangke manusia. Jinoe contoh, geupeudong leumo hinan ubé raya, maté ka 15 uroe. Ulat ubé raya. Jadi geupeudong teuh leumo hinan, meunoe peudong, eh? Meunoe peudong. Poh 3 malam tajeuet lewat dah. Peue ya dah? Tajeuet. Peue ya dah, jak aju kok khieng bèk. Tatrok idong. Ya kan? Tatrok idong. Malam nyoe linto droeneuh bunoe meuninggai, hana geutanom malam nyoe. Singoh geutanom. Ci tunyok jaroe lam kawan soe jeuet éh ngon linto simalam teuk. Seutia that-that. Ho nyang geujak that-that cemburu maté. Ka, soe tajeuet éh ngon linto malam nyoe simalam teuk singoh beungoh geujak tanom. Soe jeuet éh? Hana bèk peugah nyan. Meunyoe biet beuho taéh kan, nyan deungon taéh malam kan. Poh 3 malam dah jingok deh. Ipot ija lé kipah ngen kan. Ipot tingak dekat muka udeh geulong. Ya, alèh nyan deungon taéh malam. Taloe rot, taloe nyang ikat bak jaroe teuploh. Hup rot teupruet tayong. Teukeupak ateueh. Tanyong bak ureueng droeneuh peue jeuneula seutôt peue pintoe. Pat pintoe meudeuhah dan jeuneula ka udeb lom, pluek luwah. Bèk neujak peugah nyan. Nya, meunyoe seandainya malam nyoe geupeuduek manyét saboh hinan, hinan geupeuduek hinan. Meunoe geuikat hai geupeudong meunoe. Meunoe geupeudong. Ci tunyok jaroe lam kawan nyoe soe jeuet lewat. Sudah beudôh meunoe. Talewat. Nyoe beu, nyoe kuat beubeurok. Meunoe idong. Meunoe idong. Taneuk lewat, beutôi-beutôi taneuk lewat. Ban talewat, dang! Barô nyan kumeukeujot, pike kèe hantu droeneuh peue lé. Ya, han tajeuet. Ya, that-that. Nyang keujeuet bèk peugah droe hayeue. Geutanyoe bandum jeuet keu bangke. Tapi nyang tersisa fi qulubikum wa a'malikum, hati dan amal. Nya kan, Mi? Hati dan amal nyang tinggai. Laén hana tinggai. Maka malam nyoe geutanyoe tapeurayeuk kelahiran Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lôn tanyong. Seucara nur soe awai lahé Nabi Muhammad ngon Nabi Adam? Awai lahé Nabi Muhammad. Seucara jasad soe awai lahé Nabi Adam ngon Nabi Muhammad? Awai lahé Nabi A. Soe tari Nabi Muhammad ngon Nabi Yusuf? Tari Nabi Muhammad. Nabi Muhammad barô geuploh tari Nabi saboh hijab. 9 boh hijab teuk lagak Nabi lam syeuruga tangieng singoh. Kôb lagak Nabi geutanyoe. Alheuh nyan Nabi Yusuf di donya bandum ka geuploh hijab lagak, maka deuh lagak Nabi Yusuf ubena peurumoh meuntroe di nanggroe Mesir, watée ingieng Nabi Yusuf teungoh jisek boh mamplam teusie jaroe. Nyan ban lagak Nabi Yusuf. Zulaikha cinta kepada Yusuf dan menjadi awet muda bertahun-tahun cinta Zulaikha kepada Yusuf. Ka. Lôn tanyong sikrek teuk, bèk silap mandum. Soe lagak Nabi Yusuf, neusimak beugöt, bèk salah seuôt. Soe lagak Nabi Yusuf ngon lôn? Hah? Soe, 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 soe? Lagak Nabi Yusuf. Soe lagak lakoe droe ngon Nabi Yusuf? Ha, neupeugah laju, i glông, neupeugah laju. Teutap lagak Nabi Yusuf. Maka malam nyoe tapeurayeuk uroe keulahiran Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesuai lagée gurée peugah bunoe, lagée gurée peugah bunoe. Hana bid'ah. Awak iri sagai dan nom teumpat nyoe. Pane bid'ah geunteut ipeugah. Hai. Na galak tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad? I Teungku bunoe dua boh sapo lagu, ilôn gohlom. Ilôn malam nyoe na lagu, na lé cut siat teuk panah aju beurado. Gét aju-aju bèk yo nyoe. Nyang bèk neuwoe, nyan woe putôh. Nah, neungieng lagu lôn. Na saban lagée lagu Teungku ureueng nyoe. Meunyoe su cit ka lagak su lôn. Pura-pura, pura-pura. Kita sama-sama suka. Nanti mak ilée, dan peugah lagak dagop. Kita sama-sama cinta, biar saja orang lain bilang apa. Kita sama merayakan hari kelahiran Nabi. Biar saja si Wahabi bilang apa, biar saja si Wahabi bilang apa. Sama-sama kita bersama menuju surganya Allah, akan bersama dengan Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, ya Habib Allah, asyraqal badru alaina, fakhtafat minhul budur, misla husnika ma ra'aina qattu ya wajhas surur. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habib Allah. Ya. Alah. Hai. Ulang tahun Nabi Muhammad jeuet peugöt. Ulang tahun droe jeuet, ulang tahun aneuk tiep uroe. Bèk lé nyoe kaedah matematik. Meunyoe aneuk manyak sithon ulang tahun, padum krek lilin? Sikrek, kan? Meunyoe 2 thon, dua krek. Meunyoe 3 thon, lhèe krek. Meunyoe 60 thon awak ulang tahun, padum krek? Hai matematik nyoe, 60 krek. Nyan tiep malam, tiep uroe, "Happy birthday to you." Tuyul ulang tahun. "Happy birthday to you." Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya kita semua, kita semua. Awak yub na igoe. Maté lilin sabab na igoe. Ci neubayang awak yub hana igoe 60 thon. Igoe ateueh hana lé, igoe yub tan lé. Watèe takheun, takheun, boh mamplam, boh pampam. Meunyoe takheun, "Ho nak jak wak?" Jak bak Toto. Kon dokto lé, Toto. Meunyoe tapeurunoe ureueng ka kleueng, mantong ulang tahun, nyan jeuet. Wa, kheun, udah kheun. Innahu kana tawwaba. Ulang wa. Heeh, ka jeuet. Igoe han sapeue. Innahu kawat tembaga. Oh, tembaga. Inna salati wa nusuki. Ulang wa. Inna salati wa Suzuki wa Yamaha. Hana lé, ma meunyoe dum nan, nyang ka kamaén nyan, geusé. Duek keudeh. Bèk yo, gok kuhi hai lôn. Hai. Meunyoe awak ulang tahun 60 thon, wah, ayuk, wah. Ini. Lé geuyue. Hana teubiet su. Lé geuyue. Hana maté lilin. Nyan jeuet ulang tahun. Ulang tahun kelahiran Nabi Muhammad nyan jeuet. Hai. I Waila ideh daerah Meulaboh. Kon lagèe Maulid geutanyoe. Maulid geutanyoe beuna lhèe boh boh iték kan. 10 boh boh iték, bungkôh-bungkôh inan. Hana. I Waila lôn peugah bak droeneuh, oh ma, cukôp gawat Maulid. Neulok bak YouTube ya gok. Maulid di daerah Meulaboh Waila. Alah. Luar biasa. Hinoe hana. Paléng hayeue sie kaméng sagai, sie leumo sagai dua boh. Tanyoe lôn peugah bak droeneuh, lôn tanyong, na cinta keu Rasulullah? Cinta, beutôi? Ha, meucin woe u rumoh kan, "Ya Rasulullah, lôn cinta keu droe." Neupeudeh apui neumat laju, neucin peuduek jaroe dalam kompor gas. Kira-kira tutong neubuan. Oh, gohlom berarti. Gohlom cinta nyoe. Nyoe lôn peugah cerita ureueng cinta keu Rasulullah. Sidroe ureueng inong geupakèk cadar geujak jak bak Rasulullah. Ubena kajian-kajian Nabi bandum geuikot. Bak siuroe nyan geujak sit meukarat geupakèk cadar, cukôp tari ureueng inong nyan. Meurumpok ngon sidroe aneuk agam dajeue bak jalan. Hai dajeue aneuk agam galak-galak beukaru ureueng inong. Geutanyong, "Hai, ho nak jak nyan, Dek?" "Nak jak ikot kajian Rasulullah." "Ah, ku nak ikot kajian Rasulullah, peubuet neuh?" "Hai, ku deungoe kajian Rasulullah." Ikheun lé si agam nyan, "Demi Rasulullah, bukakan niqabmu, bukakan cadarmu." Karena geudeungoe demi Rasulullah, geutarek cadar. Iplueng aneuk muda nyan pih icôm. Geuklik, geuwoe u rumoh. "Ho suami lôn, ho suami lôn, lôn ka desya jicôm ku bak jalan." "Soe côm?" "Ata ka kayue côm." "Hana, kujak meunumpok kujak bak Rasulullah. Teuma bak ikheun demi Rasulullah, meukubuka teuk cadar, meujicôm kudu." Ah, meunan. Cemburu lakoe. Watèe cemburu lakoe, beungèh ngon geupeudeh dapur. Geunak tagun, geunak peuduek lam, geunak tagun. Lagèe tagun di leumo. Watèe geupeudeh apui, ubé raya, ka geupeuduek beulangong. Ie ka mudrok-drok tu, drok-drok, drok-drok, drok. Geuneuk tes. Mudrok-drok, mudrok-drok su cinta keu Rasulullah. Demi Rasulullah, leumpat lam beulangong raya, muplôp geulumpat. Geubeudôh lakoe geutôp baju. Ho geujak, ya jép ie bak warong kupi. Nah, kana péng rokok umpama. Hai. Kana aleuh geujép-jép kupi keudeh bak warong, aleuh geujép-jép ie kupi deh bak warong. Ka hék geudeh kapap ku peurumoh droe ku lam ie bak kujagun. Ban geuwoe u rumoh tingak geuh. Oh, ma peurumoh droe ku lam ie pat nyoe. Ka keuh geujak Rasulullah nyang bukai lé kayô. Rasulullah, peurumoh ka kuruboh pat. Keupeue ka ruboh peurumoh kajak woe laju keudeh? Hai jipeugah bunoe icôm ideh bak jalan demi droeneuh. Watèe seubut nan droeneuh langsong jilatah. Refleks laju. Watèe kukheun ilôn demi Rasulullah, muplôp idôp. Jak woe, jak woe, jak woe. Cok peurumoh nyang buka di angén. Geuwoe bagah-bagah ban geubuka tutôp, teuduek peurumoh keudroe nyan. Meureuôh inoe biôh hana tudong. Lagèe Nabi Ibrahim geuduek. Geuduek lam apui, hana tudong. Teukeupak geuh. Man droeneuh meunyoe beutôi cinta keu Rasulullah, teuneujak neuruboh ie bareuk, neutiek lakoe, neutiek bak lakoe lam ie nyan. Keumah na an. 2 jeuem payah tacok kicap, tajép baju, tapajoh ngon kicap. Geutanyoe gohlom rayeuk cinta keu Rasulullah. Lôn tanyong sikrek. Nabi na geungieng geutanyoe? Hana. Nabi na cinta geutanyoe? Oh, kok brat. Kok brat Nabi cinta geutanyoe. Di Yaumil Mahsyar Nabi geupreh geutanyoe singoh, "Ho ka umat lôn." Kok sayang Nabi keu geutanyoe. Hai. Mak na sayang keu geutanyoe? Sayang. Gurèe na sayang keu geutanyoe? Sayang. Ka. Doa ureueng syik lôn peugah bak droeneuh, doa ureueng syik. Doa ureueng syik sabe-sabe geumeulakèe beuleubeh geutanyoe daripada gobnyan. Abu lôn geumeulakée, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi aneuëk lôn beuleubeh carông daripada lôn." Mak droeneuh geumeulakée, "Ya Allah, aneuëk lôn beuleubeh carông." Abu lôn geujak sikula SMP, lôn beu S1. Gobnyan na geujak beuet glah 5, lôn beu glah 12 lôn jak beuet. Nyan ban ureuëng syiek cinta keu geutanyoe. Rasulullah meunan cit doa keu geutanyoe. Lôn tanyong bak droeneuh. Mak sigohlom lahé geutanyoe, ka geuturi geutanyoe lam kandungan? Gohlom, jelas kan? Kôb sayang mak keu geutanyoe. Kôb sayang mak keu geutanyoe. Meunyoe tapeugah cinta nyoe timoh ka lheueh tangieng, ureuëng uroe nyoe jimeukawen lôn peugah bak droeneuh ngon cinta. Ata ma ijok hai duek. Ngon cinta meukawen, tapi aleuh tapeugöt peulamin ubé-bé raya, 3 buleuen, 6 buleuen na aneuk saboh jak keujar mamak. Hana iwoe lé rumoh, keujar mamak. Teupeue makna keujar mamak? Bahasa Indonesia kejar, bahasa Aceh peue? Lét. Ma, mak, ya lét mai. Hana iwoe lé, ka iceumeujre, padahai nyan cinta, kôb cinta dua. Meunyoe tapeugah ngon gara-gara tangieng cinta, salah. Nabi hana geungieng geutanyoe tapi ka cinta. Mak hana geungieng geutanyoe ka cinta. Toh bukti teungku. Ureuëng syiek geutanyoe baroe jih nyoe reutak-reutak nyoe. Nyoe reutak wa, reutak ureuëng droeneuh. Watée geubi linto lé yah teuh, lé mak teuh, umu 17 thon watée geubi linto, linto ka umu 40 thon. Na nyang umu 35 thon ka, 15 thon jiôh lakoe. Aleuh geupeunikah geukheun nyang pat dara barô. Ban tatamong lam kama iteupuek i peurumoh lé phon. Pane agam tuha peubuet lam kama keunoe. Na teuingat neumi nyang meukawen geupeujodoh jameun? Peubuet agam droe. Luweh keudeh nan. Tacuti nyan keuh geutheun lé lakoe. Bèk kacuti lôn hai dek. Oh dek apa wai. Bèk kacuti lôn hai dek. Keupeue kacuti lôn? Ipoh geusaba keudroe. Neungieng ureuëng nyang geupeujodoh hana geuduri, enohat mantong beurtahan cinta. Ya. Tangieng teuk nyang tuha-tuha geuwéng itangen geuék glé geulumpui nyan. Geuwéng itangen dua, awak wéng umu 60 thon. Awak duek umu 50 thon. Beurat badan awak duek 150. Awak wéng 60 kilo sagai. Geubeudôh dong geuwéng, ceuet ceuet, ceuet ceuet, geuék gunong nyan. Hana iplueng-plueng pih itangen nyan. Aleuh nyan kan puta geukheun likot, ôn tubée ka abéh gadôh. Si hana ôn tubée, nyang na ban keuneuk pat duek sagai. Geucét lé peurumoh nyang 150 kilo. Geubeudôh dong geuwéng, syup, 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 geuwéng. Hana iplueng-plueng ngon itangen nyan. Ban watée troh ateueh glé geulumpui geudong teuk, that hék geuwéng itangen uroe nyoe hana tuoh peugah, pih peukon ilée. Geubeudôh lakoe geungieng teuk dek bak punggong kah meutam garéh. Bang, boh punggong ban saboh lam ban, meunan teupeu. Man pakon han kapeugah, "Kujaga perasaan cintaku kepadamu." Padahai jameun geupeujodoh. Nyang keujeuet kon kareuna lé geutanyoe tangieng jatuh cinta, tapi cinta itu terbangun dari lubuk hati yang paling dalam. Contoh lom. Mak geutanyoe hana geungieng geutanyoe lam kandungan mi. Watée geutitip manikam lé ayah lam pruet mak geutanyoe, mak mabök. Hana deuh lé donya. Lôn ureuëng inong, umi lôn aneuëk phon lôn peugah 8 buleuen mabök. Gara-gara ikandong aneuëk lôn. Hana jingieng aneuëk lom lé mak peurumoh geutanyoe, tapi aneuëk geutanyoe ka isayang. Nyoe mi. Watée mabök droeneuh, watée hana meuoh saoh, hana mangat neupeugah bu, na beungéh neuka neuh. Hana neutheun. Kadang-kadang na nyang keunong impus, ilôn 8 buleuen keunong impus. Iteubiet darah lam rukung ih, bak ijaga geutanyoe. Bak geujaga geutanyoe lé mak, ya Allah, ya Rabbi. Geujaga, geusayang, geugaséh keu geutanyoe. Aleuh nyan dari darah menuju daging. Meujak daging. Asoe lam pruet mak. Mak hana deuh geungieng donya, tapi mak ka cinta. Ilôn rab keujadian, lah agam hana jadi. Na deuh meungandong. Ka. Nyan lam pruet ubé raya meubuueb hinoe peugah droe. Lam pruet nam mak hinoe buueb ho nyang geujak hampah. Bu nyang geupajoh hana mangat. Sapeue hana mangat meunyoe gohlom lahé, mak na beungéh geutanyoe. Ka lheueh geungieng geutanyoe mak, gohlom geungieng mak geutanyoe, tapi mak ka rasa cinta dan sayang. Ka, tangieng lom jinoe. Watée ka 4 buleuen 10 uroe mi, 4 buleuen 10 uroe geutanyoe ka meunyawöng. Watée ka meunyawöng, tateumbok mak nibak pruet, thum lé tateumbok. Na beungéh mak? Hana. Tateumbok takheun lom, "Ayah, sinyak aktif that." 2 uroe jih éh hana mumèt-mèt, tacutiek pruet deuh. Sakét pruet-pruet hana dhè. Hai nyak ka beudôh, bukan maté lam pruet tu. Tamèt-mèt, tamèt-mèt pruet, tamèt-mèt. Kok sayang deuh keu aneuk, bèk peugah. Di ayah sép sayang geurawat geutanyoe. Watée ka 9 buleuen, wah, wah, iklik aneuk 9 buleuen. Nyang geudeungoe puta, su kan? Jih gohlom lahé, talop pusat mupalét-palét bak takue. Lôn aneuk keutujoh, mupalét-palét talop pusat bak takue. Ukun teungku, saya ramé aneuk droe lagak. Adak ramé ngon peurumoh droe. Kon ngon peurumoh gob. Nyak, tujoh ika. Padum thon umu teungku? 46 thon. Ilôn hana kumayiem rot nan. Tiga mayiem irit that aneuk. Peue irit aneuk manyak? Na péng teungku dum, péng teugeubri keu aneuk miet nyan, kon keudroe. Meunyoe keudroe meugeubri dan lé Tuhan. Kupajoh biata aneuk manyak nyan tu. Nyang ku, ni. Hai. Watée lahé barô tadeungoe su, wah, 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 imak badan geusakét hana geudeh. Heh, dikhem, ya Allah. Kok rayeuk cinta mak keu geutanyoe. Ka, watée aléh lahé icok lé mak bidan. Iseumanoe. Meunyoe jinoe hana iseumanoe lé ilée. Ipeuleumbot, imak bidan, ipeurapat muka geutanyoe ngon muka mak, ék beucrup. Soe muka phon lahé lam donya tangieng? Muka mak teuh kan? Phon lahé lam donya tangieng muka mak. Imak hana geungieng geutanyoe ka cinta. Geutanyoe phon muka mak lahé tapi na nyang mupake ngon ma. Asai ka meurumpok lakoe hana teuingat lé keu mak. Lakoe asai ka meurumpok peurumoh hana teuingat lé keu mak. Mupake ngon mak peugah keu mak barangkapeue asai duek ngon adoe aduen ka peugah keu mak. Teumeureuga, mak kôb sayang keu geutanyoe. Dumnoe ka bungkôk geukheun ilong imak kuwoe beuh. Ipuwoe cucoe-cucoe geukheun bak gob. Aneuk dara lôn iwoe. Peue aneuk dara ka jeuet keuneuk gob. Tapi mak karena lahé cinta geukheun dara. Enteuk aneuk agam lôn iwoe sadeuk. Peue aneuk agam ka meunoe bungkôk hai, atai iwoe. Karena cucoe-cucoe, tapi bak mak sang-sang aneuk nyan mantong muda. Gam, oh, keunoe kawoe. Sigam mantong oi. Padahai sigam ka jeuet cucoe gob, ka jeuet meulintèe, apa ka jeuet keuneuk gob. Nyan ban rasa cinta mak kepada geutanyoe. Tapi apa balasan budi kepada kita, kepada mereka? Watèe geuhôi meunyoe na HP bak jaroe dara. Nyak, kajak keunoe siat kajak beuet ié. Hantu ini ngeklon banyak. Ilong na aneuk usit. Aneuk dara atai mak tapi, "Eh, mai, kama mak iblah nan, kama jih iblah noe." "Nyak, kakak," ni teupeu deungoe na. "Eh, dek, kajak keunoe ilèe." Takeudok pintoe kama. "Hai, ka bunoe kama mak hôi na kadeungoe? Ima mak hôi na kadeungoe bunoe ka?" "Panyang hôi, panyang hôi." Han ipakoe sumai, karena ka meuikat ngon HP nyoe buah droe. Hai pakoe, tanyoe hana rasa sayang keu mak, tapi mak kôb sayang keu geutanyoe. Kôb sayang mak keu geutanyoe. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, begitu pun cintanya Rasul kepada kita. Ka, seungkira hana Nabi Muhammad na geutanyoe? Hana, bèk peugah na. Laulaka, laulaka ya Muhammad, lagèe gurèe peugah meunoe. Meunyoe kon karena gata Muhammad, sungguh hana lôn ciptakan alam dan bumoe nyoe. Seungkira hana Nabi Muhammad, alam ngon geutanyoe ka teuntèe hana. 6.000 sireuntông 55 thôn, lheueh Nabi Adam lahé Muhammad. Bak seuboh beukah tanggal 12 lahé junjungan di nanggroe Makkah. Wahé ayah seureuta bunda, adék nyang dara seureuta peumuda, ingat hai intan keu jasa Muhammad nyang bri syafaat uroe kiamat. Hai, keupeue geupeulahé Nabi Muhammad? Soe jeuet jaweueb? Ilôn kudoa. Awak droeneuh galak cit lagu, sabab lagu gét-gét bukon kan. Nyang lagu pura-pura malée neugli neuh. Kok le lagu balong ayah. Kata garang lé umi, tiga woe beurata gak nyan setel hak cipta aku lah. Hai, udah nyoe, ira ko jih nyoe mantong 14 krek bak. Laén jih katan. Hai. Keupeue geupeulahé Nabi Muhammad? Saya jaweueb. Hanoe. Beureutoh mah nyan jih. Pujoe keudroe. Geurông pungo droe, tanyong keudroe, pujoe keudroe. Geupeulahé Nabi Muhammad, alasan geupeulahé Nabi Muhammad karena sayang keu geutanyoe lé Allah. Rahmatan lil ala. Lat batat, kayée batée, ulat pacat, cangguek purée, beureujuek cong-cong, beureujuek balée, kah-kah. Rot nam kutanyong, rot nam teuôt. Bandum-bandum daripada Nur hai. Abdullah seb lagak. Kôb lagak ayah Nabi. Aminah seb lagak. Seb cantik Aminah. Watée meupinah Nur Muhammad dalam kandungan Aminah, Aminah seb tari. Lahé Nabi Muhammad 12 Rabiul Awal bak seuboh beukah. Sigohlom lahé Nabi Muhammad, nyoe lôn peugah ceurita Nabi ilée bék. Judul dakwah keu Rasulullah, gadôh peugah raba-raba untôn, peugah nyoe ilée. Deuek tapeugah laén lom. Hai. Watée rhot nur Nabi Muhammad dalam kandungan Aminah, 9 buleuen Aminah meungandong, 9 droe treun Nabi, para nabi. Geutanyoe 9 buleuen takandong aneuëk soe treun? Teukeupak-keupak aneuëk. Jén lam paya ladôm padang. Nyang keujeuet lagée rayeuk aneuëk lagée jén tu, peue nyang teupeugah tai deungoe. Iwoe poh 4 malam, iteubiet poh 8, lagée jén tu. Lumpoe jén ma ladôm padang. Padum buleuen Nabi Muhammad geukandong? Buleuen nyang keuphon treun Nabi Adam neujak bri khabar ka ubak bunda, wahé Aminah, geunaséh Allah asal jeuet alam bak aneuëk gata. Geupeugah Abdullah, Allah, asal jeuet alam bak aneuëk gata. Alhamdulillah, seunang that. Buleuen keudua treun Nabi Idris, nabi nyang halim. Nabi nyang halim deungon Rabbana, aneuëk gata nyan nyang gata kandong ureuëng teurimong wahyu Al-Qur'an. Geupeugah Aminah, Abdullah, Abdullah, ureuëng teurimong wahyu Al-Qur'an. Nyoe kon, wahé Maimunah, nyang gata kandong ureuëng peurunoe ék 4 ngon ék 6. Tiba. Nyoe bék abéh. Peunutôp buleuen nyoe jeuet. Peunutôp buleuen. Sabab nak peugah laén lom nyan teuk. Peunutôp buleuen treun Maryam Asiah di malam suboh tanggal 12 geusambot laju akan Muhammad geumbira nanggroe ban sigom donya bandum malam nyan. Rasa geumbira lahé janjongan Nabi mulia. Beutôi. Su abah lôn. Lahé junjungan Nabi mulia, Nabi lahé lam keuadaan sujud. Artinya peurintah salat, ummati as-salah, dan geuhôi geutanyoe. Geucok lé Abdul Muthalib geujak peutawaf Baitullah nèk geuh. Hai, Ummul Aiman bak watèe nyan, peunan, Suwaibah Islamiyah, Ummul Aiman watèe nyan, lamiet nyang geukeubah lé ayah geuh na. Ha, geuhôi keudeh. Abu Lahab! Hana geuseuôt tuboh deungoe. Geuhôi lom. Abu Lahab! Hana geuseuôt meunan deungoe. Abu Lahab! Aneuk keumuen ka lahé. Soe? Aneuk Abdullah. Geubeudôh Abu Lahab nan teupeu kheun. Soe mantong nyang peukaru aneuk cucoe keumuen lôn, nyan siôn gulèe duroh nyawöng gantoe. Na sayang Abu Lahab keu Nabi? Brat? Kutanyong, nyang tiep Nabi u Madinah soe? Abu Lahab cit. Nyo kan? Nyo. Nyang keu jeuet di gampông lôn peugah bak droeneuh syiek, Abu Imum syiek, gurèe bandum, peugah. Ureueng nyang mupake ngon geutanyoe singoh tim ses droe. Lôn peugah mantong. Nyang peureuet geutanyoe dalam jurang, jurang nyang hana gèt, nyang beupake geutanyoe lam gampông tim ses ureueng nyang toe ngon geutanyoe, lôn peugah mantong. Ya, meunyoe tadeungoe filem nyan meuramah surat. Nyang keu jeuet Nabi di Arab hana geujak pakoe ata nyan. Geukira aju Abu Lahab dua droe nyan peunyakét. Geukira. Tujuan Rasulullah untuk berkembang agama Islam. Nyan tujuan dan meunyoe tapakoe ata nyan saboh abéh filem-filem hana muphom surah. Teuma ureueng nyan pih jeuet na lam gampông teungku dua droe lhèe droe, nyan beuneuteupeu tes mental geutanyoe, seuni bagi geutanyoe peumimpin. Meunyoe duek keu imum, cengeng bèk duek. Meunyoe duek keu geuchik cengeng bèk duek. Meunyoe duek keu imum syiek cengeng, ipeugah meunan ilôn kutreun, bèk duek. Sabab pakon nyan awaknyan cit seuni geutanyoe. Di Arab seuni Nabi Muhammad, Abu Lahab ngon Abu Jahal. Meunyoe di Aceh, gampông geutanyoe, seuni geutanyoe, cucoe gobnyan. Ya, hana payah seumiké geutanyoe gurèe, bah meunan keudeh. Pakon? Karena gampông bandum-bandum na tameunan. Udép meukeulampok. Meunyoe gampông udép meukeulampok, beuneupatéh hana mat. Nyang reuloh aneuk muda. Padahai aneuk muda nyang harôh tabimbéng uroe nyoe. Sagoe jih na saboh keulompok, sagoe jih na saboh keulompok, sagoe jih na saboh keulompok. Taneuk peugöt gampông peumaté ma nyang göt. Nyoe, peugah bak droeneuh. Pakon nanggroe Makkah watèe nyan han kompak, nan deukon. Karena di Makkah ureueng udép meukeulampok. Lahé Nabi Muhammad geupeusaboh umat 20 watèe geubeuet Batèe Aswad. Peuet boh suku nyang sedang bertikai, peuet boh keulompok nyang sedang bertikai, geuhôi keupala suku, geucok geupeuék Nabi Muhammad Batèe Aswad bak teumpat nyang sama. Peue geukheun, uroe nyoe hana nyang namanya udép keukastaan dan keusukuan. Udép geutanyoe dalam berjamaah dan tidak boleh hidup dalam berkelompok. Pakon anco Aceh uroe nyoe le that partai deungoe. Keutat le partai uroe nyoe. Na partai A, partai B, partai C, cukôp meukelompok ureueng udép ka. Han göt nanggroe nyoe tujuan ureueng Yahudi untuk menghancurkan peradaban Islam. Neupatéh, neupatéh, nyoe kejadian uroe nyoe.